mina olen Piret Milover, tööstan sihtasutuses Innove ja tegelen seal praktika ja töökohapõhise õppe arendamisega. Just sellest viimasest ehk siis töökohapõhisest õppest tuleb täna juttu ja mul on väga hea meel, et nii palju uudishimulikke inimesi on tulnud kuulama seda, kui palju töökohapõhine õpe siis ikkagi läheb ettevõttele maksma, millist kasu ta sellest saab ja kõigest sellest, mis see uurimus siis välja tuli. Aga ma annan avasõnadeks lava maja peremehele Toomas Tammsaarele ja siis lähme juba edasi. Aitäh! Tere hommikust ka minu poolt. Ma pikka juttu ka ei tee. Tööandjate keskliit on küll kindlalt seda meelt, et tööandjate vastutus Eesti inimeste hariduse koolitamise arendamisest see kasvab üha. Ja kindlasti töökohapõhine õpe on üks väga hea võimalus vajalike oskustega inimeste koolitamiseks. Ega see ettevõtja jaoks päris niisama lihtsalt ei tule. Iga ettevõtja peab tegelikult läbi rehkendama, mida see tema jaoks tähendab, peab üle vaatama võimalused. Ja sellepärast on ka minul hästi hea meel, et Praxis selle analüüsi on teinud, mis see töökohapõhine õpe siis tööandja jaoks maksab ja millest tema kasu on. Sageli see kasu üks pool on rahaline ja teine mitterahaline. Ja eks me ka seda teame, et kui me oma ettevõttes inimesi arendame, siis tavaliselt see kasu on laiem, kui see konkreetne oskus mida üks inimene. Aga ma sellest praktiline teame rohkem rääkida. Nii et mina loodan seda, et see, mida teile täna esitatakse, et see lisab meile kõigile veel indu ja inspiratsiooni selle töökohapõhise õppe edendamisel edasi pingutama ja mis me oleme seal mitu aastat teinud ja tahame seda edasi teha. Et head sisukat ennetõulat teile kõigile. Aitäh! Ja kes on siis Ma nüüd juhatan järgmise inimese siis Helen Põlla, Haridus- ja Teadusministeeriumi kutsehariduse osakonna juhataja. Tere! Ma istusin teie poole seljaga, ma isegi ei näinud, kui palju teid on. Kohad on täis. Kohad on täis, et meie ütleme, kui ilm on halb, siis inimesi on vähe ja täna on kuidagi see pöörduvõtteline. Toas on parem. Toas on parem, jätkakski õuest tõepoolest, aga lõpuks ometi on Tallinna saabunud ka Eestisse. Et kõigepealt mina tahaks alustada ka tänamisega, sellepärast, et ma arvan, et see selline vajalik ja tore tunne tänada inimesi, kes on suure töö ära näinud, et kõigepealt muidugi Innovet selle tänase päeva korraldamise eest, kindlasti on Praxis, me veel täname palju, aga muu hulgas ka tööandjate keskliitu, sellepärast, et ma arvan, et see koostöö tase või see nii-öelda viis, mis moodi täna nii haridusministeerium kui koolid siis tööandjate liikude ja ka tööandjate keskliiduga koos toimetavad, et seda ei ole Eestis veel varem nähtud, et selle üle on minu väga hea meel. Nii et suur aitäh juba ette ja ka edaspidiste suurte tegude eest. Aga mina täna siin ainult tänamisega ei kiidu, et ma teile slaidiprogrammi ei teinud, aga paari sõnaga võib-olla rääkisin lihtsalt sissejuhatavalt, et sellist töökohapõhise õppe lainele minna, natuke sellest, mis praegusel hetkel töökohapõhise õppega Eestis toimub ja mis töökohapõhise õppega mujal maailmas toimub. Et praegusel hetkel ma arvan, et Euroopas on umbes veel 28 riiki ja võib-olla maailmas veel 50 riiki, kes teavad sarnaselt sellega. Sest ükskõik millisesse koostöövõrgustikku ma ei läheks, minu kolleegid, ükskõik millise Euroopa Komisjoni kohtumisel ma ei käiks või OECD koosolekul ma ei satuks, siis alati see algab teemaga töökohapõhine õpe. Ehk siis see on kuulutatud selliseks kutsehariduse põhiteemaks, olulisemaks teemaks, mitte ainult Eestis, vaid suurelt toimumiseks terveks maailmas. Ja sellest räägitakse hästi palju just selles võtmes, et sellest nähakse viisi või vahendit või õpetamismeetodit, kuidas meie õpilastel ja tulevastel õpetajatel
oleksid siis kõige paremini tööturu ootustele vajavad oskused selleks programmi ja kooli lõpuks käes. Mis on huvitav, on see, et tegelikult ei ole mitte keegi kokku leppinud, mis töökohapõhine õpe on. Ehk siis, kui te vaatate üle platsi, siis väga paljud teavad seda Saksa duaalmudelit, aga tegelikult ei teata, mida teevad soomlased töökohapõhise õppe nime all, ei teata, mida teevad lätlased töökohapõhise õppe all või mida teevad kreeklased töökohapõhise õppe nimetus on. Ja see, kui need nii-öelda programmid panna sellisele suure paberikule laiali, siis tegelikult me võimegi näha neid riike, kes ütlevad, et kogu vastutus on tööandjal, kes siis näiteks valib kooli, keda appi kutsuda, ja siis neid riike, kes ütlevad, et töökohapõhine õpe on tegelikult meie tavaline praktika. Ehk siis iga juhtum, kus õpilane läheb kas või nädalaks ajaks reaalsesse tööolukorda praktikale, on juba töökohapõhine õpe. Ehk siis meie võime öelda, et kuna meil on tegelikult praktika töökohal seadusele kohustuslik, siis justkui me anname selle võimaluse ja sellise töökohapõhise kogemuse kõigile meie kutsehariduse õpetajatele. Vaatamata sellele, et me oleme tegelikult eraldi defineerinud, siis mis asi on meie jaoks siin Eestis eraldi see töökohapõhine õpe ja see tähendab tegelikult mõnes kahte asja. Et suurem osa õppest toimub ka töökohal, ehk siis vähemalt 2/3. Ja teiselt on seda, et on olemas leping, siis tööandja, õpilase ja kooli vahel ja see töö on tasustatud, mida siis tavalise praktika puhul tegema ei pea. Ma arvan, et see termin on olnud meil Eestis käibel ja neid programme on tehtud aastaid. Ma arvan, et vanemad olijad kindlasti suudavad rääkida 10 ja 15 aasta tagusest ajast, kui seda töökohapõhist õpet püüti Eestis arendada. Ja neid õppureid on tegelikult olnud kogu aeg ka meil riigi rahastuse peal kusagil 500–600. Nüüd me oleme ka selles mõttes uuesti võtnud siis paar aastat tagasi sellise suure programmina ette kogu selle töökohapõhise õppe arendamise, sest vaadates sinna sisse, mis selle 500–600 õppuriga toimub, mis on Eesti mõttes kutseharidus suhteliselt väike tükk, sest meil kokku on 25 000 õppurit ja sellest siis 500–600 on olnud varasematel aegadel kogu aeg töökohapõhises õppes, siis täpselt sama kirju, kui oli pilt Euroopas, mis see töökohapõhine õpe on, oli täpselt sama kirju, kui see pilt Eesti õppekavade sees, mida selle töökohapõhise õppe raames tegelikult tehti. Ja seetõttu me oleme võtnud siis selle suure programmi ja praegusel hetkel siis kuni aastani 2020 vähemalt püüame teha kahe asjaga. Ühest küljest katsetada ja töötada välja neid mudeleid, mis võiksid Eesti kontekstis kõige paremini sobida ja saada selle enda riigi mõttes selle töökohapõhise õppe rohkem ühetaoliseks, me saaksime aru, millest me räägime, ka sisus, mitte ainult vormis. Ja teiselt poolt, et me püüame suurendada neid töökohapõhise õppe õpilaste arvusid ja täna me oleme olnud kuskil 300 selle programmi, pluss siis veel mõnisada muid. Ehk siis me tahame jõuda 8000-ni, mis on väga ambitsioonikas nii-öelda ettevõtmine. Meil on natuke praegu on, aga kindlasti selle 8000-ni jõudmine nõuab hästi palju tööd nii meie kutsekoolidelt, nii inimesed, kes tegelevad selle arusaama levitamisega, mis asi see on ja miks ta kasulik on, kui ka siis kindlasti ettevõteted, kes mängivad nii-öelda tohutult olulist rolli kogu selle töökohapõhise õppe rakendamisel. Ja selleks, et veel, kui me vaatame, kes siis täna töökohapõhise õppes õpib, siis Eesti on jällegi torkanud natuke silma võrreldes teiste riikidega, et kui vanad sellised õpipoisiõppe või töökohapõhise õppe riigid räägivad ikkagi noortest 16, 17, 18, kes sinna töökohapõhise õppesse lähevad, siis meil on täna õpipoisiõppe või töökohapõhise õppe, jälle see mitu nime, õppuri keskmine vanus, arvake ära mis? 35. Juba 37. Nii et see programm on muutunud mõnes mõttes evolutsiooniliselt selliseks pigem täiskasvanute ümberkoolitamise programmiks, mis kindlasti ei ole üldse halb, sest me teame, et tööturg muutub kiiresti ja oskused muutuvad kiiresti ja kogu see majandus muutub kiiresti, aga see mõte, et töökohapõhine õpe peaks olema noorte jaoks kiiresti tööturule ja heade oskustega tööturule,
see Eesti puhul veel ei ole selliselt tööle läinud. Me oleme paar aastat otsinud võimalused, kuidas kutsekeskharidus töökohapõhises õppes läbi viia ja praegu me endiselt otsime, ütleme siis nii, et rohkem leiame selle ülesse, aga hetkel veel otsinud käivad. Ehk siis selles mõttes me oleme natuke eriilmelised ja eripalgelised ja nähtavasti ka selles uuringus, mida te varsti tutvustust kuulma hakkate, tulevad seetõttu välja mõningad karakteristikud, mis on nähtavasti sellepärast just sellised, et meie keskmine õppepõhise õppur on juba töökogemusega inimene ja on ka tihti töötav inimene. Et siis väga palju kasutavad ettevõtted seda võimalust ära täna sellena, et koolitatakse ja antakse lisaoskusi neile inimestele, kes on juba tööle võetud. Näiteks on inimene võetud nii-öelda heas mõttes tänavalt, teda on vaja kiiresti koolitada nii, et ta oskused vastaksid selle ametikohale ja siis tuleb siis kutsekoolid koos tööandjaga appi ja teevad selle nii-öelda töö. Kas see peab olema tasemeõpe? Kas see võiks olla tulevikus täiendkoolitus? See on jällegi arutelu küsimus, mida me siis nii-öelda selle programmi raames ja inimestele, kes selle programmiga tegelevad, töökohapõhise programmiga, õppefondi raames, iga päev tegeleme vaadata. Ja me loodame tõesti, et aastast 2020 on meil nii-öelda siis see struktuur paigas ja me oleme enda jaoks lahti mõtestanud, et kellele, kuidas me Eestis seda õppepõhise õpet kõige paremini võiksime teha. Ja see uuring on nähtavasti üks sellisest abimehest või üks nendest alustest, mille puhul me saame siis läbi nende tulemuste tegelikult ka ühelt poolt näidata tööandjadele, mis see annab, ehk siis loodetavasti natukene soodustada seda positiivse ja hea kooli tekkimist, aga teiselt poolt kindlasti hästi palju sisendit just otsustajatele ja koolidele, et kuidas seda õppepõhise õpet tulevikus ümber muutuda. Nüüd Eestis on veel üks huvitav asi veel, et vaadates siin otsa meie kõrgkoolide esindajatele, siis tegelikult me oleme alustamas ka kõrghariduses õppepõhise projekteerimisega. Esimene tervishoiu kõrgkool on juba pardale tulnud ja hiljuti oli ka artikkel selle teemal, et kuidas esimestel läinud on, haiglatega tehakse väga tihedat koostööd. Meil on olnud juttu ka suuremate ülikoolidega, kes küll täna on otsustanud, et meil läheb praegu veel aega, aga see mõte, et palju rohkem oleksid oma õppesse kaasatud tööandjad, et see mõte tegelikult ei ole täna enam ainult kutsehariduse tasemel, vaid see järjest rohkem läheb edasi ka kõrghariduse tasemele ja ma ei välista, et vaadates, kui kiiresti hariduses täna kui asjad muutuvad, et ühel hetkel me räägime näiteks keskhariduse tasemest ja sellest, et kuidas seal rohkem praktilist õpet õppekavadesse saada. Aga see on juba tulevik. Tulles tagasi tuleviku juurde, siis ma arvan, et sellise sissejuhatusena ma võib-olla täna lõpetaks. Arvudest on nii palju, et enamus meie kutsekoole sellega täna tegelevad, mõni rohkem, mõni vähem. Kindlasti õppepõhise õppe puhul tuleb alati vaatama seda, et kuhu ta sobib, et see ei ole selline ka kõikidel erialadel ja kirssidega. Hariduse planeerimisel tuleb alati vaadata selle õppekohtu sobivust. Ja ma arvan, et sellised uuringud ja analüüsid isegi meie veel suhteliselt väikese kogemuse peale tõesti annavad meie kõigi jaoks hästi palju juurde infot selle kohta, et kuidas edaspidi planeerida, kuidas edaspidi asju veel paremaks teha ja kuidas saada Eesti mõttes tõesti see õppepõhise õppe ja selline või väga hea praktika siis ettevõttega kasutatud praktika hästi tööle, nii et tegelikult need õpilased, mille jaoks me seda kõike teeme, olgu nad siis vanuses 16, 18 või doktorikraadiga 50-aastased, kes tagasi haridusse tulevad, saaksid sellest haridusest vedetud ajast maksimumi. Aitäh! Aitäh teile! Ma arvan, et see eeltoad on meil mekistada ja me võime selle pearoa kallale asuda, millest me täna siia kokku oleme tulnud. Ja selleks ma kutsun siis Praxise, ma ei tea, kas te tulete kõik korraga ükshaaval, kuidas teise ükshaaval. Aga siis teeme nii, et sa tutvustad ennast ise ja räägid sulle igal. Tere, minu nimi on Kristina Läsk, mina olen Praxise tööpoliitika analüütik. Ja ma räägin teile terve sellest samast töökohapõhise õppe maksumuse ja tasulise uuringust. Meie meeskonnas on meil Kaupo Kopp ja Aleksandr Mihkelson, kes ka on minuga siin kaasas.
Nemad teavad rohkem majanduspoliitika poolt ja meie meeskonnast Anna Stella on hariduspoliitika ekspert. Et siis me üritasime oma meeskonna panna just nimelt kokku selliselt, et tasakaalustada need erinevad pooli, aga hariduse valdkonna, hariduse, majanduse ja tööturu valdkonda tundvad inimesed kõik koos oleks. Nüüd, kuna tegemist on kulutulu analüüsiga, siis põhimõtteliselt eesmärgid on hästi lihtsasti sõnastatavad. Meie eesmärk oli siis välja selgitada ja kaardistada, millised on töökohapõhise õppega seotud kulud ühelt poolt tööandjale, teiselt poolt, milliseid tulusid see endaga kaasa toob. Ja siis nende kulude ja tulude omavahel siis kaalumisel analüüsida, millisel õppevormi tasuvus on ja teine asi, kuidas see tasuvus siis üle aja muutub ja mis ajaperioodil see ilmneb. Nüüd, meie analüüs ei hõlmanud kõiki ettevõtteid, mis pakuvad töökohapõhist õpet. Me keskendusime 5 õppekava rühmale. Siin on toodud hulk- ja jaekaubandus, mehaanika ja metallitöö, majutamine, keskkonna, elektroonika, automaatika ja metsandus. Et siis 5 õppekava rühma, mis olid meie fookuses. Nüüd, need ettevõtted, kus me andmeid kokkusime, need ei esinda kõiki neid ettevõtteid, kes nendes õppekava rühmades töökohapõhist õpet pakuvad. Et siis meil on kokku vastuseid kogutud 25 ettevõttest. Me kombineerisime erinevaid andmekogumise meetodeid. Alustasime intervjuudest, mis on loomulikult kõige põhjalikumad. Me kogusime andmeid ka veebipõhise küsitlusega ja tegime ka telefoni-intervjuusid, mis siis on kõige lühemad nendest. Et kogudes võimalikult palju andmeid selle kohta, et milliseid tegevusi tööandjad teevad töökohapõhises õppes ja mis kulusid need endaga kaasa toovad. Et just selle samal põhjusel me ei räägi ettevõtete jaoks nii-öelda keskmisest kulust, et me ei saa öelda, mis on mingi valdkonna ettevõtetele selline keskmine töökohapõhise õppe kulu küll, aga kogusime väga palju sisukat infot just selle kohta, millised need kulud ja tulud on, mis tööandjatele siis ette tulevad sellest töökohapõhise õppega ja hästi oluline on sinu juures ka see, et me lõime sellise Eesti-põhise mudeli kulude ja tulude arutamiseks. Kuivõrd nagu me eelnevalt siin kuulsime, et Eesti töökohapõhine õpe ei ole alati selline üks-ühene sarnane kõikide teiste riikidega, et siis hästi väärtuslik info on ka see, et millised siis Eesti mudeli puhul need kulud ja tulud on. Nüüd hästi ülevaatlikult, mis on need kulude ja tulu komponendid ja kuidas see tasuvus kujuneb, siis kulude poole pealt on põhiliselt, mis kaasnevad töökohapõhise õppega, sellised lühiajalised kulud. Et siis need on need, mis ilmevad selle õpingute aja jooksul. Tihti ka tehakse kulusid küll juba enne õpingute algust, nii-öelda ettevalmistuse faasis, aga need jäävad üldiselt väikseks, et kõige suuremad kulud tehakse loomulikult siis kogu selle õppeperioodi jooksul. Nüüd tulude poole pealt on asi natuke keerulisem. Ühelt poolt on need samad lühiajalised tulud, ehk siis need tulud, mis tekivad selle õppeperioodi ajal. Siin on üldiselt siis see tööpanus, mida see õpipoiss ettevõttes teeb, aga lisaks ka kulude hüvitamine, mida peab seoses juhendamisega. Aga siin puhul räägitakse ka pikaajalistest tuludest, ehk siis need tulud, mis tekivad peale õppe lõppu. Ja siin on nüüd siis see küsimus, et kas õpipoisid jäävad ettevõttesse tööle ja kui pikaks ajaks ja kuidas need pikaajalisi tulusid siis hiljem arvestavad. Nüüd tulude poole pealt hästi palju on räägitud nii teiste riikide uuringutes kui ka meie Eestis kogutud andmete nii-öelda mitterahalisest kasust või sellised, mis on raskesti rahas otseselt mõõdetav. Et kui me nüüd oma intervjuusid tegime, siis ka tihti väga paljud ettevõtted mainisid, et ka see on hästi oluline komponent just nendele tasuvuse kaalumisel. Et see, kuhu poole nüüd see kaalukaus jääb, kas sinna kulude või tulude poole, see on hästi individuaalne. Ühel ettevõttel on ühtepidi, teisel teistpidi. Meie nägime siin erinevaid näiteid oma uuringu jooksul ja see sõltub hästi paljudest komponentidest, millest me siin natuke edaspidi ka räägime.
nüüd, kui me räägime nendest kulukomponentidest lähemalt, siis kõige suurem kulu loomulikult, mida õpipoisiõppe jooksul tehakse, on see töötasu, mida õpipoisile makstakse. See on see igakuine tööjõukulu ja see töötasu suurus loomulikult sõltub siis sellest õpingute kestusest, kui kaua seda töötasu makstakse ja teatud juhtudel me nägime ka seda, kus töötasu muutub õpingute jooksul, ehk siis oskuste arenedes näiteks õpipoisi töötasu tõuseb. See oli üksikutes ettevõtetes, aga siiski me kohtasime ja me oleme nägime ka teiste riikide uuringutesse sama olukorda, et arvestatakse seda, et töötasu võib siis õpingute jooksul muutuda. Nüüd, töötasu on selline komponent, mida ka meie siin uuringut planeerides ja läbi viies avastasime ennast arutlemas, et kuivõrd see õpipoisi töötasu on tegelikult õpipoisi õppekulu. Ehk siis seesama jutt, et Eestis on tihti õpipoisi õppe tugineb sellele mudelile, et sageli on need õpipoisid, kes sinna õppesse lähevad, juba varem olnud ettevõtte töötajad. Ehk siis siin on nüüd selline diskussiooni koht, et kas see töötasu on tegelikult õpipoisi õppekulu või on see siiski kulu, mida oleks tehtud ka ilma selle õpipoisi õppeta. Et jah, see on niisugune Eesti mudeli eripära, aga kui me nüüd vaatame seda, et kuidas üldiselt õpipoisi õppe tasuvust arvestatakse, siis üldiselt ikkagi õpipoisi õppe töötasu on hästi oluline kulu ja see mõjutab väga olulisel määral seda, kuidas see tasuvus siis aja jooksul kujuneb. Et me siis arvestasime ka töötasu kulude sisse. Nüüd teine oluline komponent on juhendamiskulu. Et siin on hästi oluline siis see, et esiteks on mitu juhendajat ettevõttes panustab sinna õpipoisi õppesse, mis ajaga, kui suure aja nad panustavad sinna juhendamisse ja loomulikult siis nende töötajate töötasu, kes on juhendajad. Et siin me nüüd nägime ka seda, et see, kes see parasjagu juhendaja on, loomulikult sõltub hästi palju ettevõttest. Väiksemates ettevõtetes on see väga sageli ettevõtte juht, suurtemates siis vastava valdkonna spetsialist. Need on sellised põhilised kulud ja need mõjutavad kõige rohkem õpipoisiõppe tasuvust, aga siin on ka palju väiksemaid kulusid. Üks asi on veel ettevalmistus, et seesama, mis ma ütlesin, et tihti tehakse kulusid juba ka enne õpipoisiõppe algust. Siin on näiteks lepingute sõlmimine, õppekavade võib-olla kooskõlastamine suhtlus koolidega, aga üldiselt seda kulu siiski hinnatakse pigem väikeseks. Samamoodi töövahendid, et siin on nüüd see koht, kus tihti on need töövahendid juba ettevõttes olemas ja neid kulusid ei tehta just nimelt seoses õpipoisiõppega. Aga sageli me nägime ka seda, et siiski on kulutusi näiteks tööriietele ja sellistele töövahenditele, mis on kujutavad ohutust, mis siiski kaasnevad õpipoisiõppega. Üks kulutus on veel värbamine, mis Eesti näitel on küll sisuliselt tõesti hinnatakse hästi väikeseks, kuna tihti just seesama, et õpipoisid tulevad ettevõtte seest. Aga see on just see sageli, mida teistes riikides hinnatakse oluliselt suuremas, kuivõrd ettevõtted panustavad hästi palju sellesse, et siis saada neid uusi õpipoisse kutsekoolidest enne ettevõttesse. Ja lõpuks ka koolituse kulud, et siin on nüüd arvestatakse üksnes seda koolitust, mis on siis tehtud seoses õpipoisiõppega, mis on õpipoistele veel lisaks sellele, mida nad õpivad koolis. Need koolituskulusid küll väga sageli ettevõtetes ei olnud, aga üksikutes siiski. Siinjuures samamoodi räägitakse näiteks kuidas nüüd eesti keeles öelda, harjutuskohtadest õpipoistele, ehk siis nendest töövahenditest või nendest kohtadest, kus nad saavad siis oma neid töövõtteid harjutada, aga kus nad otseselt ei tee siis selle ettevõtte jaoks nii-öelda, kes ei tooda otseselt midagi müütavat või nad lihtsalt saavad õppida oma neid oskusi. Ja kõigi nende kulude puhul on muidugi oluline ka see, et need kulud tehakse just nimelt selle õpipoisiõppe jaoks, et me ei arvestanud õpipoisiõppe kuluna neid, mida oleks tehtud niikuinii. Täpselt seesama, et kui töövahendid on juba varem tegelikult ettevõttes olnud olemas, kui koolitused on sellised näiteks, mis on tegelikult mõeldud kõigile ettevõtte töötajatele, aga õpipoisid saavad ka siiski selle osaleda. See ei suurendanud kulusid seoses õpipoisiõppega. Kulude poolest rääkides
kõige suurem kulu loomulikult, mis õpipoisiõppe aja jooksul ilmneb, on see tehtud töö. Ehk siis see tööpanus, mida õpipoisid annavad oma õpingute jooksul. Nüüd see, kuidas arvutada seda tehtud tööd või õpipoisi tööpanust, siin on nüüd üldlevinud selline metoodika, et õpipoisi tööpanust võrreldakse nii-öelda sellise kogenud töötaja tööpanusega või siis kirjanduses on ka hästi tihti selline nii-öelda efektiivne töötaja, kes siis on see, kes on samas valdkonnas töötab sellel samal erialal või vähemalt võrreldaval ametikohal ja mis tema töötasu on, et siis õpipoisi tööpanust võrreldakse nii-öelda kogenud töötajaga. Siinjuures, kui sulle arvestatakse ka tööpanust, et hästi oluline on veel see, et õpipoisi tööpanus muutub õpingute jooksul ja see on üks oluline asi, mis hästi mõjutab seda tasulise hinnangu, et siis kui kiiresti õpipoiss õpib, omandab need oskused, mis tal töö tegemiseks on vaja ja kui kiiresti ta hakkab tegema samas mahus tööd nagu näiteks kogenud töötaja. Seoses tulude poole pealt on ka tööandjatele makstav hüvitis, mis on mõeldud siis juhendamiskulude hüvitamiseks, mida üldiselt maksavad kutsekoolid ja meie analüüsitud ettevõtetes oli ikka üks 80%, ma arvan, suurem osa ettevõtetest sai seda hüvitist, aga üldiselt on see siiski küllaltki väike osa maksukuludest. Ja see üldiselt, sellise üldise metoodika järgi siis on üks hästi oluline tulu õpipoisiõppest, mis on nende õpingute järgselt on siis nende ära jäänud värbamiskulud õpingute järel. Et siis see on see kulu, mida tööandja ei pidanud tegema sellepärast, et tal oli see õpipoiss juba töökohal töötamas ja see tähendab, et ei olnud siis vaja palgata nii-öelda avatud tööturult sinna samale töökohale uut töötajat. Et see siis eeldab seda, et juhul, kui ei oleks olnud ettevõttes seda õpipoissi, siis oleks sinna samale ametikohale võetud nii-öelda avatud tööturult töötaja. Ja nagu ma rääkisin, siis siin kui tulude poolest rääkida, siis ka hästi olulised on need mitterahalised kasutegurid. Et siis need, mida ei ole lihtne või üldsegi võimalik rahaliselt mõõta, aga samas, mida me nägime oma intervjuudes ettevõtetega, mis on siiski hästi olulised, et kui kaaluda neid õpipoisiõppe kasutegureid. Ma tõin teile siia nüüd siin koondina välja mõned näited, et mida nende mitterahaliste kasuteguritega mõeldakse. Ühelt poolt siis on mõju ettevõtte toimimisele ja konkurentsivõimele nii-öelda üldisemalt. Siin räägitakse suuremast konkurentsivõimest, loomulikult toodangu teenuse kvaliteedi kasvust, uutest ideedest ja isegi päris palju mainitud ettevõtte positiivset kuvandit nii-öelda potentsiaalse tööandjana. Ja see on see, mida me näeme ka hästi tihti teistes uuringutes, selline positiivne kuvand tööandjana on hästi oluline. Teiselt poolt on ettevõtte niimoodi sisesed mõjud, et töötajate enda motivatsioon, läbi uute oskuste loomulikult produktiivsuse kasv, kõrgem enesehinnang, enesekindlus, aga ka teatud mõttes selline kohanemine tehnoloogiliste uuendustega, et läbi selle enesekindluse ja oskuste, mis tuleb ka selline kohanemine uute tehnoloogiatega ja räägitakse ka madalamast tööjõu voolavusest. Et siis õpipoisid on nii-öelda stabiilsem tööjõud, kes ettevõttes nii tihti ei lahku. Ja loomulikult hästi oluline ka ettevõtte vajadustele vastav tööjõud, seda eriti nendes valdkondades, kus on hästi tugev tööjõupuudus. Just see, et koolitatakse ettevõtete vajadustele vastavaid töötajaid, aga samas ka tihti on olulisem kohe just need sertifikaatide ja kutseoskuste nõuete täitmine töötajamas. Aga nüüd, et see jutt ei jääks liiga teoreetiliseks, siis me näitame ühe näidisettevõtte põhjal, kuidas need õpipoisiõppe tulud ja kulud põhinevad. Me arutame selle tasuvuse ühe õpipoisi kohta, et siis me eeldame, et selles ettevõttes on üks õpipoiss, kes alustab ettevõttes õpipoissina, teeb kogu oma õppetegevuse läbi ja jääb hiljem ka ettevõttes tööle. Meie näite puhul on õppekestus 2 aastat. Nüüd õpipoisi töötasu me oleme eeldanud, et on umbes 200 eurot. Me eeldame, et see on siis koos kõigi töömaksudega.
ja kui nüüd vaadata neid ettevõtteid, mida me analüüsisime, siis seal enam-vähem seal 1000 euroni, mis oligi see keskmine kõigi nende 25 ettevõtte peale. Et nende töötasud tegelikult varieeruvad täiesti seinast seina, alates miinimumpalgast kuni paari tuhande euroni, et ettevõtete sellised olukorrad on erinevad ja loomulikult need valdkonnad erinevad on väga erinevad. Nüüd me oleme eeldanud, et juhendaja töötasu on ainult pisut kõrgem, 1500 eurot, mis tegelikult Eesti ettevõtete puhul ei olegi väga ebatavaline. Kuivõrd, nagu me rääkisime, tihti need töötajad tegelikult on juba varem ettevõttes töötanud, tihti juba teatud mõttes on seda sama tööd teinud, aga nüüd omadavad siis uusi oskusi. Ja me siis näitame neid kulukomponentid, mida me siin rääkisime ajakohane. Nüüd see näide, mida me siin räägime, see ei esinda ühtegi otseselt uurimustasemelt ettevõtet. Me lihtsalt toome näiteks arvutuse, kuidas need tulud ja kulud kujunevad ja näidata selle, kuidas erinevad komponentid seda tasuvust mõjutavad. Nüüd hästi suur slaid, palju numbreid, aga ma üritan teile võimalikult hästi ära selgitada. Siis siin me vaatame õpikooliõppe tasuvust õpikooliõppe kuud alates nullist, ehk siis on ettevalmistusaeg kuni 24 kuuni, siis õpetavad 2 aastat. Punased tulvad siin allpool näitavad kulude kujunemist ja rohelist ülemaale kujunemist. Nüüd see tasuvuse joonsi laad on see, mis on kumulatiivne, mis näitab, et kuidas aja jooksul siis neid kulusid tasa teenitakse. Nüüd õpingute alguses või siis enne õppe algust juba on kulud üsna suured, kuna seal on väärtustamine, on ettevalmistusaeg. Et see on see tööpanus, mida siis tehakse seal nii-öelda see õpikooliõppe ettevalmistuseks. Tulude poole pealt me oleme eeldanud, et see juhendamiskulude hüvitis, mida ettevõtted saavad, on siin kohe päris alguses. Sisuliselt see tegelikult võib jaguneda ka üle selle perioodi, et teatud ajaga makstakse, aga me siis antud näite puhul eeldanud päris alguses. Esimesel 2 kuul me eeldame, et juhendaja panus on üsna suur. Ta panustab 25% oma tööajast ja õpipoiss töötab nii-öelda 20% sellest, mida teeb see oskustega töötaja samal ametikohal. Ehk siis see on päris algus, õpipoiss alles õpib, omandab oma oskuse, esimesed 2 kuud teeb üsna väikse osa sellest töömahust. Edasi me eeldame, et 3. kuul ühendamiskoormus mõnevõrra väheneb ja õpipoissi tööpanus suureneb juba 70%. See on selline üsna kiire nii-öelda õppimiskõveraga eriala, et siin esimesel omandab üsna suur osa oskustest ja täidab juba suurem osa sellest tööst. 7. kuu peal või siin poole aasta järel siis ühendamiskoormus väheneb veelgi ja õpipoisi tööpanus pisut jälle suureneb. Siit on näha, et need rohelised kuluosad kasvavad suuremaks. Me eeldame, et kui algab õppe 2. aasta, siis õpipoisi töökoormust suurendatakse ja ta täidab 90% tema sellist tööpanusest. Ja me eeldame, et peale 1,5 aastat õpinguid on õpipoisi tööpanus võrdne kogenud töötajaga. See on siis see, kus ta teeb tööd täpselt samas mahus, mida teeb kogenud töötaja, täidab kõiki neid samu ülesandeid, töötab sama efektiivselt. Nüüd, nagu ma ütlesin, siis õppimise kiirus on see, mis mõjutab hästi oluliselt neid tasuvuse hinnaguid. Siin me räägime 2 ettevõtte näidet. Alumine sinine on siis sama ettevõte, millest me siin eelmisest slaidi peal rääkisime, aga see teine ettevõtte teesin on nüüd selline, kus õpipoiss omandab oskusi kiiremini. Me eeldame, et ühendamiskoormus, kõik kulud on täpselt samad, aga õpipoiss alustab 50% töötaja panusest, mis me nagu rääkisime, hästi tihti on õpipoisid just ettevõttes varem töötanud, nad tegelikult oskavad paljusid töövõtteid. Me eeldame, et siin alustab poolest ja tema oskused kasvavad 6. kuuks 100%. Siis 6. kuuks ta teeb juba täpselt kõiki neid samu töövõtteid, mida teevad kogenud töötajad. Selle näite puhul on 2. aasta lõpuks juba ületavad õpipoisiõppe
tulud-kulusid. Nüüd tasuvuse hinnang on see, mis on natuke keerulisem arvutada, selles mõttes, et siin võib saada erinevaid eeliseid. See üldlevinud metoodika kohaselt ma võtsin siis tihti kõige suurem komponent, mis toob seda tasuvust peale õpingute lõppu, on see, et tööandja ei pea palkama avatud tööjõud seda asendustöötajat selle samale töökohale. Ja tasuvus siis sõltub sellest, et mis on ära läinud kulud. Et siin esimestel kuudel on kulud, mida tööandja peaks tegema, on suuremad just seetõttu, kuna on see värbamisaeg, on värbamiskulud, on reklaamikulud, töökulutustele ja nii edasi, see tööaeg, mis kulub töötaja otsimisele. Ja edasi arvestatakse tuluks siis seda osa, mida see uus töötaja siis eeldatakse, et ta töötab väiksema tööpanusega, kuna ta alles kohaneb ettevõttega, õpib töövõtteid ja üldiselt meie analüüsitud ettevõtetes eeldatakse, et kuskil 2. aasta lõpuks siis töötab uus töötaja samal koormusel, mis ettevõttes kogenud töötaja. Suhteliselt sarnane õppimisaeg eeldatakse siis ka avatud tööturu pakkumiseks. Nüüd antud näitel siis sinisemale puhul me eeldame, et õpipoisi töötasu on täpselt sama nagu selle kogenud töötajal ja seetõttu on see tasuvusaeg pikem. Kui me eeldaks seda, et õpipoisi töötasu ei muutu peale õpingute lõppu, et tema töötasu meie näite puhul oli seal 1200 eurot, see tööpanus või see kogenud töötaja tase on siis 1500 eurot, siis see tasuvus ilmneb kiirema jooksul, et kui ta jääb oma samale palgatasemele, siis sinna aasta ja mõni kuu peale, siis ta on juba õpingute järgselt oma selle kulutaseme. Aga loomulikult siis, nagu ma mainisin, et need mitterahalised kasutegurid on need, mis seda tasuvust hästi oluliselt mõjutavad. Ja seda rõhutasid ka mitmed ettevõtted meiega tehtud intervjuudest, et just nimelt need mitterahalised kasutegurid on need, mis mõjutavad tihti seda otsust, kas õpipoisiõpet pakkuda oma ettevõttes või mitte. Seetõttu on oluline, et neid tegureid meeles pidada. Ma arvan, et ma siinkohal praegu lõpetan, aga ma väga hea meelega kuulaks küsimusi või kommentaare. Piret, kuidas läks? Räägi, kuidas läks? Hästi läks. Inimesed tulid kohale, saal oli puupüsti täis. Aga söök oli hea? Ja söök oli hea. See on kõige ja inimesed olid aktiivsed, nad ei kuulanud lihtsalt suu kinni, vaid küsisid küsimusi. Arvutis istus keegi? Ma ei pannud tähele, sest ma istusin nende poole seljaga, jumal tänatud, sest ma ei kannata, kui keegi istub arvutis või telefonis.